Janet Aethwy a fi sy'n cyfarwyddo Estron. 3 gair sy'n dod i meddwl i wrth trafod Estron. Direidi, colled, positif. Un o'r pethau nath yn eni fi oedd sôn am y bydysawd, y byd, a dechrau gofyn cwestiynau mawr ynglyn â'n bodolaeth ni ar y byd yma. Achos mae'n edrych i fyny i'r bydysawd, be sy'n allan y fyna. Ac yn i'n mae hwnna rhywbeth dwi'n gofyn yn aml i fi'n hyn. Dwi wedi cael y magu gan wyddonydd fy hun yn siarad am atoma, yn gofyn cwestiynau am grefydd wrth gwrs ac yn holi ynglyn â bydolaeth ni. Mae'n siarad am alar, am golled, am farwolaeth, a os chi'n meddwl wedyn, pam swn i eisiau darllen neu gweld drama ynglyn â hynny. Ond chi'n gwybod beth, dydy hi ddim felly o gwbl. Mae'n ddrama am fyw, mae'n ddrama am fywyd. Hon yn ddrama gwerth i gweld.